143 ʻetau hiva. Sihova ʻElohimi, talu ʻitāniti naʻa ke ʻi ai. Ka ko Leona, ko hai ʻi hono hoa, ʻoua ke folofola, ke maʻu ai. mo koe. Fakalaulauloto ʻoku mau fai ʻi he taʻu ko eni. ʻOku mau kei falala, kei tuku pē ʻemau falala mo ʻemau tui ki he ʻAfiona. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ʻafio ʻi he meʻa, ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻamanaki ke mau felaulauloto mo ia ʻi he hala fononga ʻoku mau hanga ki ai. Moʻoni, moʻoni, ʻoua naʻa mau teitei mahalo. He te mau fakakaukau te mau lava pē kimautolu kia kimautolu. He mau taukei, he mau poto, te mau lava pē ʻo tataki ʻemau fononga ʻi he hala fononga ʻoku mau hanga ki ai he taʻu. Ka te mau ikuna kotoa pē, meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē ko ʻemau hanga taha ki he ʻAfiona. Ke ke haʻu mai pē ʻo tangi muʻa. Ke ke haʻu mai pē ʻo taki fononga, ʻi he fononga ʻoku mau. Mau fakamālō atu ki he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻo e moʻui. ʻOku fai lasi atu ʻemau ngaahi moʻui. Mau ʻā hake pē mo koe. ʻOku ke ʻoatu ʻo mālie mei he fakaholo. Kae ʻoua ʻe leʻo mamahi, ʻoua ʻe leʻo tangi, ʻoua ʻe leʻo fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he ʻaho kātoa. ʻE ʻOtua, mau fanongo ki homau ngaahi fonua, ngaahi tafaʻaki kaungāʻapi. ʻA e ongona e ngaahi fetukutuku ki he kauvai, ki he kauvai ko ē. Kae fakafetaʻi pē homau laumālie. ʻOku ongo mālie pē ʻa e fakaholo. Mau fakamālō ai, mau fakafetaʻi pē ia. Mau fakamālō atu ʻEiki kiate koe. Ko ia ʻoku ke fakaivia ho siasi. Ko ia ʻoku ke foaki mai ʻa e nonga mo e fiemālie. Ko ia ʻoku ke foaki mai ʻa e ngaahi ngāue. ʻA e ʻEiki, ngaahi fakaava mai ʻa e ngaahi manavaʻa, ko ia ko e tauhi ʻoku fai ki heʻenau ngaahi fāmili, kae pehē ki heʻenau ngaahi fatongia ʻi loto. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi meʻa kotoa. Mau fakamālō atu, mau ʻilo ko e ʻOtua koe ʻo e taʻu. Pea ko koe ʻoku ke hanga ʻo fakaava mai ʻa e ngaahi faingamālie kotoa pē. Ko e hala fononga ʻo e taʻu ko ē, ʻoku mau tuku ki ai. Mau fakamālō atu ʻEiki ʻi he ngaahi lelei kotoa pē kuo ʻinasi ai homau ngaahi moʻui. Mau fakamālō atu ko ia ʻoku mālie pē faifekau. Kae pehē ki hono fale. Fononga mau fai atu ko ia ko e fakameʻa ko ē, ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku fai ki he loto fale ʻo e fāmili, ko e poa e faifekau. Siʻi faifekau, mau lotu atu ki he ʻAfiona. Kau atu ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi hono kau. Naʻa fononga atu ka fai e fatongia, fai he ka tangataʻeiki faifekau. Lava mai fatongia atu ke nau fononga mai. Maluʻi ʻenau moʻui ʻi he ngaahi hala fononga. Ke faingataʻa kotoa pē. Tuku ʻenau toe tō mai, fai ai e feʻiloaki. Hoko atu ʻemau ngāue ʻo fai he potu moʻui. ʻOku lotu atu kau atu tangataʻeiki faifekau, ʻe Lusiana. Siʻi fānau ē kae pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Faingataʻa, ʻe ke ui māʻoniʻoni ʻoku fai ʻe he ʻAfiona ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Mau lotu atu ki he ʻAfiona, Tamai ʻi langi na, ʻe tuku ke nau kei ʻilo ai pē ko koe pē Sihova. ʻOku ke hanga ʻo fakaʻilo ai e poto. Ko e ʻapasia kiate koe ʻEiki. Ko e kamataʻanga ʻo e poto ko e ʻapasia maʻu pē kiate koe. Tuku ke nau nofo, ke nau tui mo falala. ʻI he fakamuʻomuʻa pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau ngaahi meʻa kotoa pē. Tuku pē ʻa siʻomau fānau ʻEiki, ko e vaʻa hala ʻoku nau honoaʻia. Talavou mo e finemui. Ko e vaʻa hala ʻoku hangē ai pē ʻenau sio mei he tafaʻaki ko ē. Ka fakalaione ngungulu. ʻEnau teu ke hohoko ʻa e fanga kiʻi toko. ʻOku mau lotu, mahaki pē kiate koe Sihova. Nau kei fakamalumalu pē ke nau kei malu ʻi he kapa malu ʻo e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻEiki ke hoa koe ki he ʻAfiona. ʻA e hilo mo e lotu ʻoku toe ʻEiki tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Nau ʻalu, nau ʻalu mai ki Saione, hoa koe ni mo pau kataha. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki ki he ʻAfiona. Mau lotu atu, hū atu siʻi faingataʻaʻia fakaesino hono kau pē. Haki haki ni ʻoli ka koe. Lotu hūfia. Lotu atu ʻEiki mo hapai siʻi ngaahi ʻEiki hūfia. Lotu atu mo tuku ki he ʻAfiona. Ka meʻa te mau toe fai. Meʻa pē ʻoku mau fai ko ʻemau lotu pē. Mau lotu pē ʻo hiki mo hapai ʻo hiki he ʻAfiona. Kau mai ʻa Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fakatu, fakanima, fakamoʻui. ʻI he kau nima ʻo e kau ʻesi, kau ueta. ʻA e ngaahi fai ʻa e foʻi ʻakau. Lotu atu kau atu ʻa Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻA e fangalo siʻi fita. ʻA e fangalo siʻi fakulia, pehē ki he vaha. Mo kinautolu kotoa pē siʻi ngaahi hingoa ʻoku fai hake, ʻoku hake hake mei he, ʻoku hūfia hake mei he ʻoli ka koe. Mau lotu pē mo hiki mo hapai ʻo tuku atu ki he ʻAfiona. Kau mai ki langi na, ka ke hāʻele mai ko e nima fai fakamoʻui ʻo ala mai kiate kinautolu. ʻE neongo ʻoku mau lotua kinautolu ke mau toe hūfia pē mo kinautolu ko eni ʻoku mau lava mai ki Saione. Naʻa mau ko eni ʻoku fai atu ʻa e lotu, ʻoku ʻi ai pē homau ngaahi faingataʻaʻia ʻi he fakaesino. Mo ʻai homau ngaahi moʻui. Ka mau lotu ʻe kau mai pē ʻa Laumālie. ʻAi mai ʻo tāpuekina kimautolu kotoa pē. ʻOku ʻi ai hoʻo kelesi. ʻOku ke mau kei maʻu pē ha sino mo e lelei. Fai atu homau ngaahi ngāue. Fai atu homau ngaahi fatongia kotoa pē ki he ʻAfiona. Fai atu homau ngaahi fānau. ʻAnga pē siʻi kei maʻu e moʻui ke mau fai pē ha ngāue ʻo e ʻaho. Mau fakalangi pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu pē ki he ʻAfiona, mau ke mau lotu atu pē. Mau fakahake atu ki he ʻoli ka. Mau lotu atu tāpuekina mai mei langi. ʻAi mai ʻa Laumālie ʻo kau ʻi mau ʻana ʻo la ʻa koe. ʻAi mai malama, e folofola, e folofola. E tuku ki he ongo ki ai ʻa Sesi. ʻAi mai ʻa kitau ki au ko e ʻa koe. Ke ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē, ke ʻo lotu ko e tau kau mai ʻa koe. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sihova ha ʻela. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻi he funga maina. Ko e ʻela lāngilangi ʻoku mana. Ko Sihova ʻi he funga mai kāpakapa. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita. ʻIo, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻi he ʻuluaki. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakalaʻi ʻa e fanga tia. Pea ne tūʻulu ʻa e vao tātā. Pea ʻi hono temipale ʻoku ne haʻaki mai kotoa kolōlia. Ko Sihova te ne foaki ʻi hono kakai. Ko Sihova te ne ngata ʻi hono kakai melino mo honau tāpuaki. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau ki he ngaahi ʻaho ni, ʻa ia ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻAisea 42, lau ʻe he 2 ki he 9 ʻo e konga. Vakai, ko ʻeku sevāniti ē, ʻa ia ʻoku ou pukepuke, ʻa ʻeku pele, ʻa ia ʻoku hōifua ai ʻeku moʻui. Te u ʻai hoku Laumālie kiate ia, te ne fakahoko ki he senitale ʻa e fai fakamaau. ʻE ʻikai te ne kaila, pea ʻe ʻikai te ne lea lahi, ʻio, ʻe ʻikai fanongo ʻe ha taha fihala ki hono leʻo. Ko e kofe kuo fua ʻe ʻikai te ne laiki, pea ko e vavae ʻoku kohu ʻe ʻikai te ne tāmateʻi. Te ne fai moʻoni ʻene fakahoko ʻa e fakamaau. ʻE ʻikai kohu ia, pea ʻe ʻikai koa, kae ʻoua ke ne fokotuʻu ʻi māmani ʻa e fakamaau. Pea ʻoku nofoʻaki tali ʻa e ngaahi motu ʻi heʻene lao. Ko e folofola eni ʻa ʻEla, ʻa Sihova naʻa ne fakatupu ʻa e ngaahi langi, ʻo folahi kinautolu, ʻa e ʻAfio naʻe folofola ʻa māmani mo e meʻa kotoa ʻoku tupu ai. ʻA e ʻAfio naʻa ne foaki moʻui ki he kakai ʻi hono funga, mo e laumālie kiate kinautolu ʻoku hāʻele ai. Ko au Sihova, kuo u ui mai koe ʻi heʻeku totonu, pea te u puke ho nima, pea te u tauhi koe. Pea te u tuku koe ko e kovinānite ki he kakai, ko e maama ki he senitale, ke fakaava ʻa e ngaahi mata ʻoku kui, ke fakahū mai mei he pilīsone ʻa e kakai ʻoku hā ʻi ai. Pea mei he fale pōpula ʻa kinautolu ʻoku nofo he poʻuli, ko Sihova au, ko hoku hingoa ia. Pea ʻikai te u ʻange hoku lāngilangi ki ha taha, pe ko hoku ongoongo ki he ngaahi ʻaitoli. Ko e ngaahi ʻuluaki meʻa, vakai, kuo nau aʻu, ka ko au ʻoku ou tala meʻa foʻou. Teʻeki ke nau fisi hake ʻoku ou tuku ke mou fanongo ki ai. ʻoku ʻalu pē Lena, ʻa ia kuo folefua ai. ʻĒmeni. Fafangi au ki he 47 ʻo e Folofola Himi. 47 Himi, fakatapu ki he 9. Ke laumālie ʻi mātuʻaki ke hau ai ʻo kakai. Ko e meʻa naʻe tuku ai homau ngaahi ʻatamai. Haʻu ai mei he langi, ʻo tuku ke mau fono ai. Hāʻele mai ʻo fakamaama homau ngaahi ʻulungaanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa homau ʻatamai kotoa. ʻO ngāue ke mālohi pē, kae vaivai homau laumālie. Ke fakaʻilo kiate au ʻa e Toko Tolu Fuʻu Tapu. ʻA e ʻatu pē ʻa e fakamālō, Tamai pea mo e ʻAlo. Ko e foki Laumālie ki he kuonga pē. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau tui ʻoku toka mo laumālie ʻi loto fale ko eni. Tapu ki he potu tapu ko eni. Tapu ki he moʻui ko eni kuo fakatapui ke fai ai ʻetau Tafaʻaki Māʻoniʻoni ko hotau ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa e ʻEiki. Tapu atu ki he fale ʻa Haʻa Matāpule. Tapu atu foki ki he Mataʻi Sepata. Kae pehē ki hono fāmili. Tapu atu kia Kātu. Kae pehē ki he faifale tangata. Kae pehē ki he tapu ki he Sepata, ki he Mataʻi, faifale ki heni. Ke ʻoatu tapu ki he talēkita, kae pehē ki he fānau, talavou mo e finemui, ʻi he aʻusia ʻetau fānau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tau fakatapua. Kia Sola Maʻukulani, ʻo ʻai ʻetau kau fakataha, fanongo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa ke tala fakatapu ʻa e fakatapu, kae hūfanga ki he tala fakatapu kātoa ʻo e fonua mo e lotu. pē naʻa tau toki sītuʻa atu he ngaahi ʻaho ko eni kuo tau sītuʻa mei ai. Tau lava mai ki Saione mo hono ngaahi kaveinga. Kaveinga lotu, ko hono lotua mo hono hūfia. Ko e ʻuhinga ko e ʻi ha ako naʻa tau fononga ai. Ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku tau fai, faka-siasi kae pehē ki hotau ngaahi fāmili. Pea kuo ʻosi tui au kuo ʻosi fonu fakakite kita kimoutolu ʻi he ngaahi koloa kehekehe. Talu mei he Mōnite ʻo aʻu ki he Falaite. ʻIkai ngata pē ʻi he ngaahi meʻatokoni fakalaumālie, ka pehē ki he ngaahi meʻatokoni fakaesino. Kuo tau ʻosi ako tautolu ke kite kita. Kuo tau mākona ʻo fonu hoʻomou fanga kiʻi ʻohoa moutolu. ʻOku ou tui au ʻoku mou meʻa mai moutolu ko ena mei loto fale. Ka ʻikai toe fiemaʻu ke ke ngai ke toe faʻu ha meʻa ki he ngaahi tato ʻoho. He kuo ʻosi fonu fakakite kita ʻi he kātoa. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē. Tuku mai pē ʻa e kiʻi miniti ʻe 5. Ke u hanga pē ʻo fakakakato atu ʻa e fatongia. Kuo fai hono vahea mo hono tuʻutuʻuni ʻa e faifekau ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ai kiate kimoutolu. Ko e kiʻi veesi ʻoku totonu ke fai ki ai ʻa e kiʻi poupou nounou pē maʻatautolu he ʻaho ni. ʻOku hā ʻi he Kosipeli naʻe lau, Mātiu vahe 3, he veesi 16 mo e veesi 17 ʻoku pehē mai: Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalamate leva mei he vai, pea vakai, naʻe matangaʻaki ʻa langi kiate ia. Pea ne mamata ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻalu hifo ʻi he tatau ʻo ha lupe, ʻo ne aʻu kiate ia. ʻIloange, naʻe hā ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai: Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia ʻoku ou hōifua ai. Kiʻi kaveinga ʻoku totonu ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi talanoa mo e kiʻi malanga nounou pē ʻo e ʻaho ni. ʻOku pehē hono fakalea: Ko hoku ʻAlo pele, ʻoku ou hōifua ai. Ko e Sāpate ʻuluaki eni ʻo e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane ko ia ko ʻEpifani. Pea ʻoku tokanga e faʻahitaʻu ko eni ke tau fakahaaʻi atu ʻa e moʻui mo e ngāue ʻa Sīsū ki māmani. ʻA ia naʻe fakahaaʻi atu ʻe he kaumaki ʻi he ʻaho ʻo e ʻAlo. Ko e tamasiʻi, ko e tuʻi, ko e taulaʻeiki lahi, ko e Lami feilaulau. ʻOku feinga e Kosipeli ʻa Mātiu ke fakahaaʻi atu ko hai ʻa Sīsū. Pea ko hono tali, ʻoku hā pē ʻi he Kosipeli ʻi he lēsoni, ʻa ia ko ia ko hotau kaveinga, ko e ʻAlo pele, ko e hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua. Hili pē ʻa e talanoa ʻo e ʻAlo ni naʻa tau sītuʻa hono fakamanatuʻanga. Pea fakalongolongo mai ʻa e ngaahi Kosipeli. ʻIkai ke toe ʻi ai ha talanoa ia ʻa e ngaahi Kosipeli ki he moʻui mo e ngāue ʻa Sīsū. Ngata pē ʻia Luke vahe 2 veesi 52. Naʻe talamai, pea naʻe lalaka atu ʻa Sīsū ʻi he poto mo e lahi ʻo hono sino, pea mo hono poupouʻi ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ko e toki talanoa pē eni ʻa e Kosipeli he ʻaho ni. ʻI hono papitaiso ʻa Sīsū ʻi he vaitafe ko Soatani. Ke kamata e misiona naʻe ʻuhinga ai ʻene hoko mai. Talanoa eni ʻoku maheni mo taukei mo kimoutolu. Kā taukei folofola. Ka tau vakai ki he makehe ʻo e nāunau mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e kakano ʻia Sīsū Kalaisi. Kakato ai ʻa e misiteli ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lāngilangi ia heʻikai toe fakatataua ia. Ke fakahaaʻi ai ngāue, vahe 2 veesi 8. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu. Pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ngata ʻi Selusalema, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kāinga ke tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻamanaki hiki fononga te tau fai ʻi he taʻu foʻou ko eni. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni te ne fakaivia, te ne fakamālohiʻi kitautolu. Ke tau lava, ke tau tekeʻi ʻaki ʻa e ngaahi fili ʻo e hala fononga te tau fononga ai. ʻOsi pē ʻa e papitaiso ʻa Sīsū, talamai naʻe fakapuna ia ʻe he Laumālie ʻi he toafa. Fai ai ʻe he tēvolo ʻa hono ʻahiʻahi, ka naʻe ʻikai mavivi haʻane meʻa ʻe taha. He naʻe fonu ʻia Sīsū ʻa e laumālie ʻo e poto, laumālie ʻo e ʻilo meʻa, laumālie ʻo e moʻoni. Naʻe ʻikai ngata pē ʻi he maliu hifo ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke tatau ʻo pē. Ka naʻe toe ongo mai mo e leʻo mei he langi, ko e leʻo ʻo e Tamai, ke fakahā ko e ʻAlo pele ko ena, ko ia kuo u hōifua ki ai. Fakafetaʻi. ʻI ai ha taha ʻi māmani ʻe hōifua mai ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e leʻo pē naʻe ongo mai, naʻe ʻikai ke nau lava mamata ki ai. Ka ko e anga ia ʻo e ʻOtua, he ʻoku tau mamaʻo. Ka ʻoku fakaleveleva, he kuo tangata e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ke fakamahino, ke fakamahino ʻe Sione Papitaiso, ko ia ko e leʻo pē ʻoku kalanga mei he toafa. Fakatonutonu e hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki. Ka ko e ʻaho ni, kuo hoko mai ʻa e tokotaha ko ia. Pea fielau pē ʻo ʻomi maluʻia ʻa Sione Papitaiso ke papitaiso ʻa Sīsū. Kae fakamahino ʻe Sīsū, ko e meʻa kotoa pē kuo ʻosi tuʻutuʻuni, kuo pau ke fakakakato. Talanoa, ʻoku fakamatala ʻe Saame 29. Tuku kia Sihova hako ʻo e ʻEla. Tuku kia Sihova e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova e kolōlia ʻo hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teu matāpua. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ʻi he funga vaina. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haʻaki mai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fangengei. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku felaʻi ʻa e ngaahi sika. ʻIo, ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fahi ʻani uloʻi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne lulu ʻa e toafa. ʻIo, ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai. Pea ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo honau tāpuaki. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo ki he leʻo, ka kuo tau mamata ki he Sikaina ko e Lāngilangi naʻe tao mo e ʻAlo ʻo e ʻEla, kuo haʻu mei he Tamai, ko e ʻAlo pele, ko e ʻofaʻanga, ko e foha ʻofeina ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne toka, pea ʻoku toka ki ai ʻa hono loto. Ko e pele eni naʻe palōfisai ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻAisea 42, veesi 1 ki he 9. Vakai, ko e sevāniti eni, ʻa ia ʻoku ou pukepuke ʻa e pele, ʻa ia ʻoku hōifua ki ai ʻeku moʻui, ke u ʻai hoku Laumālie ʻiate ia, ke ne fakahoko ki he Senitaile ʻa e fai fakamaau. ʻE ʻikai te ne kaila, pea ʻikai te ne lea lahi. ʻIo, ʻe ʻikai fanongo ha taha ki hono leʻo. ʻE ʻikai fanongo ha taha mei hala ki hono leʻo. Talamai ko e kope kuo foa ʻe ʻikai te ne laika. Pea ko e vavā he tohi Ngāue, vahe 10 veesi 34 ki he 43. Kuo u kelo ʻa e ongoongolelei ʻi he ngaahi pavaki ʻi Siutea, ʻi Siutea kotoa. ʻA ia naʻe kamata mei Kāleli hili ʻa e papitaiso naʻe malangaʻaki ʻe Sione, ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū, ʻa ia mei Nāsaleti. Ko hono pani ia ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e mafai, mo e mana. Ke ʻalu atu ai ʻa e ngaahi ngāue ʻaonga, mo e ngaahi faitoʻo, ʻa kinautolu naʻe fakapōpulaʻi kinautolu ʻe he tēvolo. He naʻe kau maʻu pē mo ia ʻa e ʻOtua. Siasi ʻo e ʻEiki. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo hāʻakifuʻu mai ʻi hota tatau. Ko e tangata makatu, ʻaloʻi ʻi he tau foʻou. Tamai ki langi kae faʻē ki māmani. Ko hotau toʻutakanga fili maʻu pē ia. Ko hotau kāinga ofi ia. Pea ko e ʻai kakato ai ʻa e nāunau ʻo e tangata. Ko e pele. Ko e lea pele ʻoku tau ʻosi maheni pē ko e lea pele. Pea ʻoku ou ʻosi meaʻi kotoa pē ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko eni ko e pele. He ʻoku ou tui ko ʻetau talanoa kotoa pē ʻa e fāmili ʻoku ʻi ai pē kiʻi pele ʻi hono ʻapi. Ka ko e ʻaho pele ko eni ko Sīsū Kalaisi, ʻoku makehe ia. He naʻe ʻuhinga ʻene pele ko e toka ki ai ʻa e hōifua ʻo e ʻOtua. Pea ko Sīsū Kalaisi pē te ne lava ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua? Ke fakamoʻui ʻa koe pea mo au. Pea ko e ngāue fakamoʻui ko ia, kuo pau ke fou ia ʻi he faingataʻa. Kuo pau ke fou ia ʻi he mamahi lahi. Pea kuo pau ke fou atu ia ʻo aʻu ki he kolosi. Pea neongo ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai ha puke ki ai. Ka naʻa ne fakamasinesipai ʻe ia ia ʻene faitalangofua ʻo aʻu ki he mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo pele ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku tau pehoko ko e ʻAlo pele ʻa e ʻOtua, kapau ʻoku tau loto ke hōifua mai e ʻOtua kiate kitaua ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni, kuo pau ke tau tui. Tui kia Sīsū Kalaisi. Fakapapauʻi ʻoku tau papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tākiekina kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO tala atu he ʻikai hē hotau fononga. Ka te tau hao ai mei he kovi, pea tō ai ʻa e lelei moʻoni. Ko e fakakaukau ʻo ʻetau fai ʻa e papitaiso, ko hono fakahū ʻa e tamasiʻi ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi.